Me dice Guaraguao 87 que la reina absoluta del chat en el día de hoy es Pure Living. Para ella, nuestra reina de reinas, su jazmín de oro, su camión de bendiciones y por supuesto que su corona. Un gran abrazo para ella. Me conecté tarde, por eso no verifiqué tempranito quién fue la primera persona en comentar, pero para eso tenemos a nuestros delegados. Los Sí, notarios, ¿verdad? Del chat. notarios, observadores, para que nos recuerden eso. Muchas gracias a todos nuestros compañeros que están en el chat, porque son grandes, porque diariamente nos estimulan a seguir con este espacio que se llama El Despertador, pero además son parte del espacio también. Muchas gracias a todos. Ayer, la Embajada de los Estados Unidos en República Dominicana aclaró que el empresario Ángel Rondón ya ha sido eliminado de la lista de sancionados de ese país, pero que esto no significa que él esté libre de pecado, que sea inocente. Escuchen bien lo que dijeron ellos. Sostuvo que esta decisión es totalmente independiente de los procedimientos judiciales en curso contra Rondón en la República Dominicana y que no debe interpretarse como prueba de su inocencia en ningún caso judicial pendiente en este país. Es lo que ha dicho la embajada norteamericana, porque hubo mucha gente que habló con relación a que pudo haber estado por muchos años en esta lista y que al sacarlo ya significaba de que se había hecho una investigación y que se había comprobado que él es inocente. Bueno, pues no. El vocero de la embajada, Gabriel Hortz, también se ha referido a este tema en el día de ayer y ha hecho la aclaratoria de que no significa que haya sido procesado a través de un juicio y dando garantías de que él sea inocente o no de lo que se le imputa. Bueno, Rosy, parece que la Contraloría General de la República informaron eso, desde noviembre del 2023, una auditoría especial al proceso de contratación del servicio de modernización de los semáforos del Gran Santo Domingo. ¿Cuándo terminarán? La pregunta del millón. Bueno, llama Intran, señor director. Hay muchas informaciones alrededor de este controversial contrato. Vamos a ver, en el caso de la Contraloría, ha realizado varias auditorías en el último año y que han revelado datos importantes de distintas instituciones. Sin embargo, como estamos en política, como estamos en campaña y otros temas tapan a los que realmente uno a veces debe tocar, eso ha pasado desapercibido, todas esas auditorías importantes. Vamos a ver si coincide con compras y contrataciones con el tema del Intran, que por cierto, Carlos Pimentel no quiere referirse mucho a ese tema en el último tramo de la investigación. Sí, pero a propósito del Intran, hay que recordar que el gobierno, el presidente Abinader incluso lo mencionó, que están tratando de ordenar a los deliveries, o repartidores, mejor dicho. Pero hay que recordarle a las autoridades que no son solamente los deliveries lo que infringen las leyes de tránsito, son los motociclistas en general. Qué bueno que empezaron con los delivery, pero hay que recordarle que es a todos, a todos. No, Ana, pero recuerde que el año pasado, bueno, hace un año y pico hubo un plan de regularización de motocicletas. Bueno, sí, pero... O sea, antes de esto, lo que pasa es que fue fallido, pero sí lo hubo un intento. Sí, pero lo que están hablando ahora es poniéndole énfasis en los delivery, pero son todos. Quizá ellos consideran que ya regularon al colectivo de motoristas con ese plan fallido del Intran. Sí, nada más basta transitar por cualquier calle, cualquier avenida para que ustedes vean que no solamente los delivery circulan en vías contrarias e infringen la ley. Bueno, son don todos. Bernardo está ahí. Antes de irnos con don Bernardo, el Banco Interamericano de Desarrollo, ustedes saben, hay unas reuniones que se están realizando en Punta Cana. Del BID y todo eso. Y son 48 gobernadores de distintos países del mundo que están en esas discusiones aquí en el país y ellos hoy en el día de hoy van a hablar precisamente de la crisis haitiana. Vamos a ver todo lo que ocurre con relación a esto. Y saltando de un tema a otro, hay una orden, 36 para ser exactos, órdenes de conducencia en contra de los querellantes del famoso Mantequilla,
que no han ido a colaborar con las autoridades y le están dando un plazo de 48 horas a esos querellantes que no han asistido al proceso judicial para que vayan. Ustedes saben que él está cumpliendo prisión preventiva en la cárcel de Najayo y que se le acusa de timar a decenas de personas con más de 300 millones de pesos. Pues los querellantes no están asistiendo, no están colaborando y por eso el primer tribunal colegiado de Monteplata ha emitido 36 órdenes de conducencia y otorgado este plazo de 48 horas. Rosa, pero vamos a ver qué nos tiene don Bernardo hoy. Ay, acá adivine de qué va a hablar. Me imagino que de Haití. De ¿verdad? Haití. De Haití, De por Haití. supuesto, el tema. Y la sacada de pie que le han dado los gringos al primer ministro. Don Bernardo no lo va a decir así popularmente, sino que va a hablar que por qué cambiaron de parecer los gringos con relación al primer ministro cuando hace unas semanas mostraron total apoyo, incluso que se extendiera en el poder hasta la organización de elecciones. Y ahora le han dado la espalda. Sí, Don Bernardo. pero vamos a escucharlo. Buenos días. Muy buenos días. Lo ocurrido a Henry, el jefe de Estado de Haití, es como una de esas películas de suspenso. Según se ha podido reconstruir, estuvo durante el fin de semana en Washington negociando con los americanos y con los dominicanos que volaría a Santo Domingo y desde aquí tomaría un helicóptero que lo llevaría a un sitio seguro en Haití y así evitar tener que apearse en el aeropuerto que está sujeto a tiroteos por parte de las bandas. Y hasta se pensó en un helicóptero con capacidad de llegar allí en horas nocturnas. Quién sabe si usando como helipuerto el del embajado dominicano. Pero tomó el avión en Washington y antes de llegar a la República Dominicana, Washington cambió de parecer y le ha pedido que renuncie. Ya la gente de CARICOM le había sugerido algo parecido. Y entonces optó por ir a Puerto Rico. Y desde ahí no sabemos si podrá ir o no a Haití, si los americanos lo pondrán o no en un helicóptero militar y lo llevarán a Haití o no. No, y la negativa de la República Dominicana de no permitir que su avión viniera aquí posiblemente tiene que ver con la decisión minutos antes de Washington de que no debería seguir como primer ministro. ¿Qué implica todo esto? Malas noticias. Por un lado, fue Henry que negoció con Naciones Unidas y solicitó el envío de tropas a su país. Fue Henry el que fue a África a pedirle a la gente de Kenia que mandaran tropas y que firmó un acuerdo que permitía salir del impasse creado por una decisión de la Corte Suprema de Kenia. Entonces, ¿con quién se negocia el envío de tropas a Haití? ¿Quién sería ese nuevo gobierno? Henry tuvo muchos enemigos en Haití. Primero las bandas, obviamente. Después Guy Philippe, que también quiere sustituirlo. Pero dentro de la sociedad civil, la mayoría bajo el paracaídas o la sombrilla de lo que se llama el Grupo Montana, también quería que él renunciara antes de que llegaran las tropas. Muchos de ellos pensando sustituirlo a él, porque hay gente dentro de la sociedad civil que quieren ser sustituto de Philippe. Bueno, mientras tanto, se soltaron varios miles de criminales de las cárceles de Haití y algunos tratarán de venir a Santo Domingo usando la frontera. Nuestras militares tratarán de pararlo, pero eso no es fácil. En la medida que crucen, tenemos el problema de que no sabemos si son o no criminales los que aparecen en las calles aquí. Y eso se debe a que cometimos el error de hace varios años de no tener a los haitianos aquí con documentación. Es decir, hacer un listado de cuánta gente necesitamos para el guineo, para el azúcar, para el café, para la construcción y durante qué meses del año, porque las faenas agrícolas son temporeras, y darle documentos a los que se necesitan para eso y todos los otros deportarlos. Pero ahora la mayoría están aquí sin documentos o con documentos vencidos, porque por una razón que no entiendo,
nuestra Dirección General de Migración desde octubre decidió no renovar los permisos. Entonces, un indocumentado aquí bien puede ser una persona totalmente inocente o puede ser uno de los que salió de la cárcel huyendo la semana pasada. Y para colmo, los Estados Unidos han prometido $200 millones para cubrir los gastos de los militares de Kenia, pero aparentemente los republicanos tienen bloqueado ese asunto. Y ustedes, bueno, que pasen muy buen día. Al regreso, en la entrevista central del Despertador.